Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Epiñizni can-ülten selâmlayım ve birden aytmağa isteyim, bugün siz ğayet eyi teessüratlar saibi olursız, çünki bizlernen beraberlikte bugün yaş, istidatlı insanlar ve olar, Men birden aytmağa isteyim, pek güzel qırımtatar halq yırlarını icra etecekler ve tek qırımtatar halq yırlarını degil. Sayğı dostlar, qarşılaymız birlik-beraberlikte bizde Asiye hanum Sale bugün ve onıñ talebesi, aytmağa mümkün, Raziye Seytablayeva. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Ve bunınen beraber, elbette, ustalarımıznı endi bilesiz, ustalar ATR telekanalı yanında çalışqan taqım ve olarğa Marlen Halilov qoşuldı. Ve biz mına böyle birlik-beraberlikte, böyle bir müitte sizlerge eyi teessüratlar bağışlamağa tırışacaqmız. Cemil ağadan birinciden soramağa isteyim, nasıl peyda oldı bu ğaye, Cemil ağa, işte Raziyeni davet etmek, Raziyenen beraber mına böyle yayınımıznı azırlamaq? Men endi seni tüzetmek İster edim. Ebet, bugün esas qaramanımız, ebet de, Raziye. Çoqtan onı kerek edi çağırmağa, lâkin imkân olmadı. İşte, lâkin niayet çağırdıq ve bugün, menimce, güzel bir programmanı azırladıq. Teleseyirciler, qısmet olsa, şad olacaqlar. Asiye hanım, endi Raziye bizde saba ertede olğan edi ve Raziyenen subetleşkende daima ayta, Asiye Sale maña bu sevgini aşladı, Asiye Sale menen başladı Oğraşmağa. Ve nasıl oldı? Ne, ne içün siz, işte, Raziyeni seçtiñiz? Ve birinci körüşüv, işte, bu icat yolunıñ başı. Hatırlaysız şimdi, nasıl körüştiñiz, nasıl başlandı? Elbette, hatırlayım. Bu 2011 senesi edi ve Raziye Tatlı ses yarışında iştirak etmege qararın berdi ve o zaman anası qolundan tutıp Maña keldiler ve böyle rica ettiler, Asiye hanım, rica etemiz, böyle-böyle bir ders bermege Raziye içün, bu konkurske azırlıq körmege. Ve men yoq demedim. Onen de başladı bizim beraberlikte işimiz. Şay da devam etemiz. Endi qaç yıl? Üç, dörtünci yıl. Dörtünci yıl. Raziye, ondan evel de sen elbette yırlay ediñ, doğrumı? Bu yırğa işte sevgi nasıl oldı, evdemi ya da anañ, baba tarafından bu sevgi nasıl peyda oldı? Niçün oynamaq degil, bilmeyim, niçün başqa işnen oğraşmaq degil, mahsus yır oldı? Bilmeyim, çünki men yırlama pek, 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 pek sevem. Onıñ içün men Aslında Raziye böyle pek istidatlı müit içinde ösip kelgen balaçıq. Onı babası bir zamanlarda da Özbekistanda olğanda şey, udarnıy instrumentte toylar çala eken ve rametli bitası Raziye, onıñ adı da Raziye edi, Raziye onıñ adını şimdi taşıy. O, bitası çoq böyle güzel şiirler yaza eken, men de oqudım şu şiirlerini. Emcesi Qırım ansamblinde trompet instrumentinde çala, Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan artist Yunus Seytablayev. Demek, böyle muzıkalı müit oña öyle iyi tesirler etken. Balalıqtan endi belli oldı, e, Raziye? Aqılıñda yoq, qaç, qaç yaşta ediñ mına birinci kere, bilmeyim, bir nasıl sana edi, sanadan yırlağanıñ aqılıñda yoqmı? Aqılımda bar. Men bilesem, bu beş, yaşında eken çıqmağa başladım. Beş yaşında? Bu Raziye beş yaşında birinci kere sanağa çıqtı. Bu qasabada olunğan bir kontsert olğan eken ve o zaman onıñ içün böyle Müellif yırını seçip alğanlar, Anam degen yır. Birinci kere öyle çıqtı işte, çıqışta bulundı. Soñ yedi yaşında olğanda o endi tögerekke qatnay edi, vokal tögeregine. Yedi yaşında Kiyevke barğan ve anda bir konkurs keçirilgen, Sanduğaç degen konkursı ve Qazantatar yırınen birinciligin alğan o zaman, Yedi yaşında. İşte, belli edi. Şu taraftan biz anamıznı endi hatırladıq, Raziyeniñ anası daima Raziyeni çapqalay. Ve fursatnen faydalanıp, büyükten-büyük teşekkürler aytamız. Çünki, işte, körüne, eger ana-baba diqqat ayırsa, ciddiy yanaşsa bu meselege. Büyük yardımları bar, anasını, babasını yoq demeyler, qol tutalar er zaman. Ağası da bar, doğmuş ağa-qardaşı, o da çoq qol tuta. Ve, Cemil ağa, endi böyle bugünki yayınımıznıñ nasıl repertuarına keçsek, Nasıl yırlar bugün yañğıraycaq ve ne içün aynı bu yırlarnı Raziye icra etecek ve kim seçti olarnı? Aslında biz birlikte seçtik, lâkin men mecbur oldım bir qaç tane yır köstermege. Soñ soradım, Raziye, nasıl, begenesiñmi, begenmeysiñ? Ondan da ğayrı biz köz altına ne aldıq? Elbet, şimdi birinci yırnı alayıq, Suv yanında şişesi. Yıllarca bu yır, çoq yazıq ki, icra etilmedi. Tek bir qayıt bar, onı bir tahminen bir 50 yıl evel işte zapis ettiler. Ve soñ biz maqam çalğı taqımda bir kere onı icra ettik, Afize hanım, pek çoq yıl evel. Ve Raziye de qaylı oldı, ayttı, ve men bu yırnı begenem, bu türküni begenem. Aldı öz repertuarına. Menimce, pek yahşı oldı. Ve men teklif etem, sayı dostlar, şimdi aynı bu yırnı diñlemege. Birinci yır, Suv yanında şişeleri. Kerçekten de pek dülber yır, eminim, sizler de begenersiñiz. Kerçekten de pek dülber yır, qıymetli dostlar, Suv yanında şişesi ve Cemil ağa nafile saylamadıñız bu yırnı, kerçekten de pek böyle hoş ve acayip bir duyğular ketirgen bir yır. Asiye hanım, men aslında soramağa isteyim, Raziyenen çalışqanda nege esaslanıp repertuarnı siz tizesiz? Neni köz ögüne alasız birinciden? Men birinciden onıñ tabiatın közüne alam, çünki o böyle, bilesiñiz, bilmeyim, onıñ özü bir hususiyeti bar, harizması. Oña pek böyle salmaqlı yırlar kelişe, lirik yırları kelişe, amma ondan da ğayrı, elbette, onıñ repertuarında da şaha yırları da, şaha yırları da bar. Şeñ yırlar bar. Şeñ yırlar bar, ilâhiler de bar. Raziye, ya özüñde barmı böyle eñ sevimli yır, qaysını sen eñ çoq sevesiñ, mına evde anaña yırlaysıñ, babaña, bilmeyim. Eñ çoq sevem Telegrafnıñ telleri yırı. Pek sevem. Anama er vaqıt yırlayım. Yırlaysıñ anaña. Aslında, Raziye, böyle, siz aytqanıñız kibi, eski böyle. E, o eski halq yırlarını çoqsı yırlay. Em oña çoq kelişe bu yırlar. Onıñ sesine, onıñ tabiatına kelişe. Ve nevbette. Onıñ bir melizmaları öyle bir dülber çıqa. Onıñ içün. Nevbette bizde Aq yılan, qara yılan olacaq. Bu da öyle yır, e, Cemil ağa? Ebet, menimce, bu yır doğdı yigirminci asırnıñ başında. Çünki bu yırnıñ metinleri, yani sözleri onı aks ete. Baqın, öyle bir vaqia kibi bir şey oldı. İşte, sovet devrinde aytlar kulaklar ve kulaklar arasında, elbette, qırımtatarlar da bar edi ve olarnı Uralğa, Sibiryağa sürgün ettiler o zaman, tap cenkten evel. Ve anda bu yır peyda oldı. Bu, demek, icrette peyda olğan yır? E, o, Eki dünya savaşınıñ ögünde daa, kulaklar zamanında, inqilâbından soñra, ebet. İnqilâptan bu. Asretlik yırlarından birisi. Bu yigirminci, otuzıncı seneleri. Menimce öyle, elbet. İşte, keliñiz, diñleyik, sayğı dostlar, mana böyle, menimce, pek ciddiy yır Raziye Seytablayevanıñ icrasında. Aq yılan. Say dostlar, devam etemiz. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde ve men hatırlatam, bugün yayınımıznıñ musafirleri Raziye Seytablayeva ve onnen beraber Asiye hanım Sale. Biz Raziyeniñ icrasında güzel yırlarnı diñleymiz ve endi Raziyeden soramağa isteyim. Raziye, asılında eviñizde, bilmeyim, Asiye hanımnen endi laf olğandır, mına, Kelecekte qayerde oqumağa oquycañ, nasıl zenaat saibi olacañ? Bu yerde mümkünmi saylamağa ya da endi bellidir, tek yırcı ve tek bu yönelişte? Yoq, men elbette ki isteyim yırcı olmağa, amma kerek bir de bir oquv yurtuna kirmek, böyle bir zenaat qazanmaq içün ve aynı zamanda muzıkanen oğraşmağa isteyim. Asiye hanım, siz bilesiz bu planlar aqqında? Biraz bilem. Raziye aslı da muzıka mektebini bitirdi bu yıl, vokal bölügini ve muzıkanen oğraşmağa devam etmege istey. Onı daa qarar bermedi, nasıl. Qayerde oquycaq, nasıl olacaq? Nasıl fakultet olacaq, daa belli degil, amma muzıkanen devam etecek. Demek, endi professional seviyede oğraşmağa niyet bar muzıka? Elbette, bar. İşte, biz bunı tileymiz can yürekten. Ve bunnen beraber, Asiye, Raziye, soramağa isteyim, başqa bir zenaatlarğa baqasıñmı? Misal içün, bir hobbi deyik ya da bir seni ne meraqlandıra mına muzıkadan ğayrı? Boş vaqıt olsa evde ya da er boş vaqıt yırlaysıñ? Er boş vaqıt yırlayım. Demek, endi Cemil ağa, ğaliba, belli, Raziye mıtlaqa İşte muzıkanen oğraşmağa kerek. Lâkin repetitsiyada maña sırnı açtı, daa bir zenaat aqqında ayttı. Yahşı bir sözler. Aha. Siz aytmaq isteymiñiz. Lâkin özü aytmadı, men de aytmam. Demek, bu sır qalacaq, sayıq dostlar. Endi Raziye Cemil ağanen sırdaşlar aytmağa mümkün ve tek olar bunı bileler. İşte, biz ne olsa olsun, lâkin muvafaqiyetler tileymiz bu yönelişte. Nevbette bizde Qasap oğlu olacaq. Mına, Asiye hanım, siz ayttıñız, bu böyle şeñ yır aytmağa mümkün, e? Bu şeñ yır, bu yırnı yır oyun da aytmaq mülkün. Anda bir, bu eglence bir yırlar sırasına kire Ebet, şaqa yırlarından. Şaqa yırları. Lâkin milletimiz pek yahşı bile, daa bir eski qasap bar, o, elbette, ağır bir yır. Onı, bu yırğa da aytalar selâm. Bersem, selâm almaz. Lâkin biz şeñ, Şeñ yır olacaq. Qasap oğlunı çalacamız. Qasap oğlu. İşte, keliñiz, diñleyik Raziye Seytablayevanıñ icrasında, qıymetli dostlar, şeñ Qasap oğlu. Qasap oğlu qoyunları, çoqtır onıñ oyunları. Qasap oğlu qoyunları, çoqtır onıñ oyunları. Amanım, qasap, civanım, qasap, kel bu gece köreyik hesap. Amanım, qasap, civanım, qasap, kel bu gece köreyik hesap. Qasap oğlu erte gider işe, Sevda olmuş altın dişe. Qasap oğlu erte gider işe, Sevda olmuş altın dişe. Amanım, qasap, civanım, qasap, Kel bu gece köreyik hesap. Amanım, qasap, civanım, qasap, Kel bu gece köreyik hesap. Qasap oğlu qoyunları. Qasap oğlu, sayılı dostlar, Raziyeniñ icrasında biz diñledik. Ve soramağa isteyim, Asiye hanım, biz bugün qırımtatar yırlarını eşittik, lâkin bilemiz, Raziye çeşit tedbirlerde, merasimde icra ete. İşte, bizim milliy yırlarımızdan ğayrı çeşit, işte, halqlar yırları barmı repertuarda? Bar, elbette. İngliz yırların yırlay, soñ türk yırların çoq seve, çünki olarnıñ tili bizge pek yaqın ve çoqusı böyle türk halq yırların seve yırlamağa. Meşur yırlar da bar repertuarında, amma halq yırların daa pek seve. Ve busı pek güzeldir. Ve Cemil ağa, yayınımıznıñ soñunda. Bizde pek meşur bir yır, onı er türk bile olsa kerek. Ve pek çoq icracılar onı icra ettiler. Bugün biz Qırım variantını kösterecemiz, Bağçalarda börülce. Endi bu yayınımızdan soñra tek er türk degil, er bir qırımtatarı da biler bu yırnı. Pek sever, sayğı dostlar, men bu yırnıñ bir yerini sevdim. Hususan, şimdi aytmayım, siz yır devamında özüñiz körersiz bu yerni. Sizge ise büyükten-büyük teşekkürler bildirem, Asiye hanım, Raziye. Çoq sağ oluñız, yayınımızda iştirak etkeniñiz içün. Raziyege oquvlarda muvafaqiyetler ve ümüt etemiz, inanamız, eminmiz, dünyanıñ eñ meşur büyük sanalarında Raziye çıqışta bulunır, degen ümüttemiz. Öyle de olur. Bugün çoq sağ oluñız, Yırla sazım programmasınıñ sanasını siz yaraştırdıñız. Say dostlar, sizlernen sağlıqlaşam ve emin oluñız, bir aftadan soñra biz elbette, mıtlaqa körüşerik.